Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in, amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majelis taklim Musalla As-Samadul Islam yang dimuliakan Allah. Pertama-tama marilah kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah yang selalu memberikan kita nikmat, dan kita sekarang ini diberikan Allah Ta'ala nikmat berlebih daripada yang lain, yaitu kita bisa masih bersemangat, diberikan semangat, kekuatan, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan upaya untuk beribadah kecuali Allah. Tidak ada daya dan upaya untuk menolak kejelekan, kemaksiatan kecuali Allah. Itu semua Allah Ta'ala menolong kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan kita dijadikan oleh Allah jadi hambanya yang menuntut ilmu, berarti kita dimasukkan ke golongan khawas, hamba-hambanya yang istimewa juga. Alhamdulillah. Banyak banar alhamdulillah kepada Allah. Kemudian salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dan para tabi'in, orang-orang yang mengikuti junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumiddin. Dan mudah-mudahan di bulan Rabiul Awal ini, bulan kelahirannya Nabi, tidak keluar dari musalla ini, tidak keluar dari bulan Rabiul Awal kecuali kita sudah rapi salawat kita, rapi cinta kita kepada Nabi. Mudahan tidak keluar kecuali cinta kita bertambah-tambah dengan Nabi. Kenapa kalau cinta kita bertambah kepada Nabi? Berarti ibadah kita bertambah. Karena kalau kita cinta kepada Nabi, bukti kita cinta kepada Nabi, Nabi sembahyang, kita sembahyang. Nabi baik hati, kita baik hati. Nabi imannya kuat, kita bakuat jua iman. Selalu mengikut apa yang baik dari Nabi. Bukan selalu mengikut Nabi. Kalau mengikut Nabi pasti yang baik aja, ya kan? Apa yang baik dari Nabi? Oh, berarti ada yang kada baik lah. Kada ada. Semua dari Nabi itu semuanya baik. Hati-hati jua salah pandir dengan Nabi kita nih, jangan sampai salah pandir, fatal jadinya. Makanya selalu kita junjung tinggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala selalu mengangkat derajat Nabi, selalu memuji Nabi kita. Itu Allah Ta'ala. Kenapa Allah Ta'ala mau kasih unjuk, mau kasih tahu berataan orang, nih aku kada kawa ikam lihat, handak melihat kesempurnaanku tu, lihat Nabi Muhammad. Sebab ikam kada kawa melihati aku, kada kawa belajar langsung lawan aku, maka lihati Nabi Muhammad. Nang kayapa kita kada betamu dengan Nabi Muhammad ini, ya kalo? Kan pian kada melihat. Ayo rasa-rasa melihat Nabi nang kayapa? Banyaki baca salawat supaya tumbuh cinta kita dengan Nabi. Dengan cinta dengan Nabi, rasa-rasa melihat Nabi. Bukan lagi rasa-rasa, dasar Nabi yang dilihat. Jadi itulah memupuk cinta kepada Rasulullah. Kalau pian dapat mencintai, kalau kita bisa mencintai wanita, bukan siapa-siapa, baru ketemu dengan wanita itu, inya kada pernah berjasa apa-apa lawan kita, lalu kita cintai, itu cinta wajar, cinta. Tapi ini luar biasa, antik banar kita. Urang yang berjasa siang malam memikirkan kita, siang malam memperjuangkan kita di hadapan Allah. Kena di akhirat jua Nabi memperjuangkan kita, masa kita kada cinta lawan Nabi? Rusak kalau itu otak kita, maka perlu nafsu kita itu kita rapiakan. Maka perlu jaringan, jaringan ibarat kabel, kabel ruhaniyah, kabel ruh kita lah diperbaiki itu. Bagaimana cara memperbaikinya? Kita perbaiki membaca salawat kepada Nabi. Sampai kada cinta dengan Nabi yang menyayangi kita, mencintai kita sepanjang umur beliau sampai di akhirat. Sidin bejanji, sidin memadahkan, kena umatku nah seikung-seikung ku anui, saking sayangnya lawan kita tuh kada pakai gelas lagi, pakai tangan yang mulia. Karena kenapa? Allah, sidin tahu Allah Ta'ala membari tangan sidin yang mulia. Sidin kada pujungan pang, kada pembualan. Karena melalui tangan ini nah umatku nih minum, bukannya kok Talaga Kausar itu yang hebat, tangan nabinya yang memberi itu nah yang hebat, kada bakalan haus selama-lamanya. Itu di akhirat nang kaya apa kalau sampian sudah rasa-rasa diminumi Nabi dengan Talaga Kausarnya waktu di dunia nih jua. Kenapa? Karena pian banyak banar membaca salawat kepada Nabi, mengganang Nabi setiap waktu, mencintai Nabi setiap waktu, maka nyaman banar hidup nang kaya itu. Jadi kalau hidup handak nyaman, pakai merek Nabi. Kalau handak memodal, pakai modal dengan Nabi. Apa modal yang paling besar? Ini ulun mau ulang-ulang ampun paguruan ulun jua, Guru Udin. Modal paling ganal salawat. Kada pernah rugi pian bemodal salawat ini. Kalau pian bedagang baju modal 100 ribu, jual 200 ribu, wah ganal banar. Tapi modal dengan salawat, salawat kepada Nabi, modal muntung, modal keimanan. Dengan membaca salawat kepada Nabi, modal satu, modal 100 ribu, untungnya 2000 triliun sekali baca itu. 2000 triliun itu sedikit ulun sambat itu, sugih pian daripada orang yang sugih di dunia ini, tapi di akhirat kena dilihat. Kawalah dilihat di dunia ini jua, kawa dilihat di dunia ini jua ketika kita, hati kita bersemi cinta kita kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu bahwa kita mencintai Nabi terwujud dengan kehidupan kita sehari-hari, dan kita tahu yakin 1000% bahwa Nabi mencintai kita. Itu nyata, Nabi mencintai kita. Dan Nabi itu bukan orang lain. Itu abah kita satu. Dan itu Nabi kita. Oi bubuhan Wahabi, dangari. Ni kami memperingati Maulid ni kan kada peringat, ini memadahakan aja bahwa orang yang memperingati seantero alam, di Amerika, di Inggris, di Jerman, di mana, di mana seluruh dunia orang memperingati Nabi, tanda orang itu waras. Jaringan tubuhnya bujur, jaringan rohnya sudah bujur. Karena mereka mencintai Nabi. Nabi Muhammad, Nabi siapa? Nabiku. Coba, coba pian, anu, salah lah kalau pian mengakui. Coba Karim, Nabi Muhammad, Nabi siapa? Nabi ulun, Nabi aku, Nabi kita. Kalau pian mengakui ada rumah, rumah siapa ini? Rumah orang sing ganalan. Ini rumah siapa? Rumahku, disariki Pak Masdari, ada kalau rumah ganal di Arga Mulia tuh. Ini rumah siapa? Rumah Pak Masdari. Tapi kalau disariki urang kalau tuh, ini rumah siapa? Rumah aku, sariki urang, itu rumah Pak Masdari. Nah, kalau nya bepadah Nabi Muhammad, Nabi siapa? Nabiku. Siapa handak sarik? Kada sarik kalau. Maka itu alahan daripada mengakui rumah yang seduniaan tuh. Ya, makanya menyambat nabiku tuh, uma ai, rasa bepala banar. Maulah kita sedih, maulah kita merasa susah. Nabiku, Nabi Muhammad. Lalu bubuhan Wahabi memadahkan jangan memperingati Maulid, bid'ah. Jangan didangari. Urang gila, mudahan sadar inya. Mudahan kembali ke jalan yang benar. Itu jalan sasat, bujur, wani kita memadahakan. Kenapa? Kenapa jar memperingati Maulid Nabi? Baapa, kenapa memperingati Maulid Nabi? Urang yang akalnya kada sehat kaitu betakun, kenapa memperingati Maulid? Kalau nya betakun kenapa memperingati Maulid Nabi, handak mengetahui keafdoliahannya, keutamaannya, bagus. Ini kenapa memperingati Maulid Nabi? Karena inya memang menganggap bid'ah. Lalu jawaban kita apa? Kenapa ikam memperingati Maulid Nabi? Wajarkah seakan-akan inya bepandir, kenapa ikam mencintai Nabi Muhammad? Kan aneh. Kalau Nabi Muhammad memang pantas untuk dicintai. Makanya Nabi bepadah, ujar Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Kada sempurna iman bubuhan ikam berataan umatku ai, kecuali aku lebih ikam cintai daripada abah ikam, anak ikam, manusia semuanya. Kenapa Nabi menyuruh kayak itu? Supaya kita selamat. Kalau kita mencintai abah kita, mencintai anak kita, bagus itu ibadah jua. Tapi kalau salah-salah cintanya, bisa jadi rusak. Nah, tapi kalau mencintai Nabi, semakin mencintai Nabi, semakin mendalam cinta kita kepada Allah. Mencintai Nabi sama mencintai Allah. Mentaati Nabi sama mentaati Allah. "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Siapa yang taat kepada Nabi sama taat kepada Allah. Ya kalau tak? Han? Nabi kita, mudah-mudahan bulan Maulid ini kita jadikan bulan hari raya. Kalau kita bahari raya Idul Fitri, kalau kita bahari raya Idul Adha, setahun dua kali. Nah, ini sebulanan penuh. Bahkan kalau sudah bersemi cinta kepada Nabi, hari raya kita kada lagi sebulan penuh. Sepanjang umur kita hari-hari bahari raya. Kenapa? Selalu asik dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku minum berkat Nabi, aku nyaman berkat Nabi, aku pintar berkat Nabi, aku berakhlak berkat Nabi, aku kenal Allah Ta'ala berkat Nabi, semua serba Nabi. Memang harus nang kaya itu. Kadada langsung kepada Allah. Ayo, pian sekarang beiman, pian sekarang duduk di langgar ini, kita baca Ratibul Haddad, kita baca napa, salawat, itu asalnya di mana berataan itu? Ulun betakun, asalnya dari mana? Habib Abdullah yang wali kutub tuh yang kawa betahan berapa, 40 tahun kah? Kawa betahan jadi wali kutub itu. Dari siapa sidin jadi wali? Keturunan siapa jua darahnya sidin? Semuaan sidin paham, semua dari Nabi. Pian nih kawa mengenal Allah Ta'ala, tahu cara sembahyang, siapa yang melajari? Nabi kalau tuh, Rasulullah. Nah, lalu Rasulullah di hati kita kada terlindung dari hati kita, tapi yang menyampaikan ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu siapa? Guru-guru kita berataan. Guru Sekumpul, kalau ulun Guru Sukri, ya, Guru Abdus Syukur, guru-guru nih peguruan berataan. Kalau di Samarinda ada guru besar, Guru Abdullah Marisi, Guru Lukman Soleh, Guru Osman Ibrahim, ya kalau tuh, yang guru mengajinya nih, Guru Abdul Rashid bin Abul Hasan, Guru Hasan Yusuf, Guru Ruslan, abahnya Guru Rusdi, Ibu Masja itu tuh ahli Quran berataan tuh. Itu orang semuaan dari mana mereka semua? Pasti dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi serba hebat Nabi kita tuh, mengetahui ilmu orang bahari dan yang akan datang, dan beliau disebut sahibul Quran. Beliau diampuni dosa sidin terdahulu dan akan datang, dan beliau diabadikan di Quran. Allah Ta'ala dengan nabi-nabi yang lain bakiau ngaran, dengan Nabi kita baadab Allah Ta'ala. Kenapa? Allah Ta'ala jua maangkat, karena mun kada baadab dengan Nabi sama kada baadab lawan aku. Bahkan nabi-nabi bahari, wahai para nabi dan rasul, awas nyawa, awas ikam lah baangkat diri, sama aja ikam merasa sama dengan kekasihku satu ini, ku cabut kerasulan dan kenabian ikam. Kenapa? Berarti ikam handak menyaingi aku, handak baharat. Karena aku maandak kesempurnaanku, maandak meletakkan kemuliaanku di Nabi Muhammad. Aku kada melihat ikam sebagian kecil aja, dan ikam semua benabi dengan Nabi Muhammad, para nabi dan rasul tuh, awas berasa sama, apalagi merasa lebih tinggi. Ku cabut kenabian dan kerasulan engkau. Kita nabi kada apa kada, makanan riba, lalu Nabi Muhammad dianggap biasa-biasa saja. Dalilnya, Dalilnya pun masih koma, belum titik. Itu yang dipakai. Qul ana basyarum mislukum. Katakan, hai Muhammad, aku sama aja manusia kaya ikam. Sampai di situlah, itu belum titik, itu masih koma. Yuha ilayya innama ilahukum ilahu wahidun. Aku ini sama awan ikam, ke pasar, minum, makan, bebelanja, kau nikah. Sama awan ikam. Yuha ilayya, aku diberi firman, diberi wahyu. Ikam diberi wahyu lah. Liati pang ayat-ayat lain. Nabi Muhammad, kita bepandir kadang-kadang berdasarkan nafsu. Kalau Nabi kada pernah berdasarkan nafsu. Nabi bepandir, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah berbicara kecuali firman Tuhan. Oh, berarti Nabi ini ada terus di hadratullah. Kita di mana? Di hadratus syaitan waya-waya. Ya kalo tuh. Nah, maka supaya kita selamat, masuklah ke hadrat Nabi. Ke hadratullah kita kada kawa. Jibril aja terbakar handak masuk ke hadratullah. Lalu supaya kita kawa asyik dengan Allah Ta'ala, asyik dengan Nabi dulu. Makanya disebut fana fillah, fana fi syekh, apa, muqaddimah fana fillah. Fana lawan paguruan, apa ujar paguruan, ikam umpati aja, itu sama dengan fana, fana karam dengan Allah. Mukaddimahnya pembukaan. Kada mau langsung kita kenal dengan Allah tanpa melalui paguruan kita. Paguruan kita yang paling besar adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siapa lagi guru-guru kita yang besar? Para wali yang karam dengan Nabi. Nah, lalu kita banyak wali-wali. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Seman Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Abah Guru Sekumpul, Guru Anang Sa'rani, Guru Sarwani Abdan. Ini urang Banjar kan, arahnya, jalurnya kan di situ. Nah, lalu di luar negeri sekarang ini siapa? Habib Umar Al-Hafiz. Nah, itu orang-orang parak dengan Nabi. Lalu nang kaya apa kita supaya bersinergi dengan mereka? Nang kaya ini aja, rancaki kita mengganang mereka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mudahan ulun cinta dengan Nabi berkat Guru Sakumpul. Mudahan ulun cinta dengan Nabi berkat Habib Umar. Mudahan ulun cinta dengan Nabi. Oh, ada wali yang paling ganal, luar biasa. Mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, ya Allah, hajat ulun ganal banar lawan pian, ya Allah. Lawas banar sudah tergantung, kada kawin-kawin lagi. Ya Allah, berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, mudahan ulun nikah, ya Allah, kawin, ya Allah, dapat bini yang soleh, yang cantik, yang soleh, nasabnya baik, paibadat lagi bebiniannya. Ya, adakah bebinian yang kaya itu? Lalu bebinian di sebelah anu, baanunya bujang jua, gurunya bujang, ulun guru ai. Nah, sudah tinggal baanu ai sudah. Jadi Nabi itu leh, Nabi peguruan guru-guru kita, ya. Kayak itu tuh. Dan tradisi kita Ahlus Sunnah wal Jamaah mulai bahari itu, mulai Nabi, mulai Rasulullah, lalu Ahlus Sunnah wal Jamaah maamalkan itu. Yang mana tradisinya memuliakan para wali bahari, memuliakan para ulama bahari. Kalau wali pasti ulama, kalau ulama belum tentu wali. Karena Allah Ta'ala tidak menjadikan wali itu kecuali orang alim. Jadi orang alim yang mengamalkan ilmunya, mengamalkan, mengamalkan istiqomah, mengamalkan istiqomah, mencari ilmu, mengamalkan, mencari ilmu, mengamalkan, diberilah sir, diberilah hakikat, diberilah itu, inya kada minta jua, Allah Ta'ala menempatkan jadi inya wali. Alim kalau tu wali. Amun wali tiba-tiba ceng jadi wali, maka 2 tahun yang lalu ini datang mana ini? Nggak timbul dari dalam batu. Wali itu, wali ketoprak, wali itu, wali ban, wali macam-macam, wali mor, oh, Allah, wali nangka, wali gembok, wali kajung. Kada maksud kita macam-macam baanu, ya kalo tuh. Dusa kalo bauulah, kadusa Allah Ta'ala kada tapi katuju. Ikam mangaku-ngaku jadi wali, ikam sadar kalo gawian ikam kada tapi kakaruan, rancak dustai urang. Jangankan kita yang mangaku, urang aja tuh mangiau jadi wali. Wah, jangan kepedean, dilihat-lihat dulu diri surang tuh. Apalagi badusta, peraya, timbang-timbang apa ada dikiau urang yang lain hak kita, dielu-elukan urang, tapi lain hak kita. Yang mana bagusnya? Biasa-biasa aja. Ya kalau giliran dimuliakan urang saduniaan, urang memuliakan, kada apa-apa inya. Kita kada bakahandak. Giliran urang kada siapa-siapa, wajar aja kita harus sadar bahwa, ya Allah, wajar aja urang kada manu ulun, memang banyak dosa. Terima kasih ya Allah, untung-untung pian kada memukuli ulun, untung-untung pian maha pengasih, maha penyayang lawan ulun. Ulun itu aja minta ya Allah, mudahan mulia di sisi pian, itu aja nyaman. Kayapa jar amun di sisi manusia? Kalau itu memang pian handaki, ayo ai, ulun kada minta. Cuma handak dimuliakan, ayo ulun terima, karena itu dari pian, tentu ulun akan mampu untuk menyandangnya. Nah, sudah. Makanya beilmu kita. Jangan sampai kada beilmu. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan, ya. Mudah-mudahan kita tambah cinta dengan Nabi kita, tambah sayang dengan Nabi kita. Ya, kalau Nabi, kalau Rasulullah, kalau Muhammad, Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan khawatir pian, jangan khawatir, itu Nabi kita. Sidin menyayangi kita 1000%, menyayangi pian berataan, ulun jua disayangi. Berataan nih, nih. Nah, berataan kita disayangi Nabi. Nabi kita. Tapi ini tinggal kita betakun, kita dengan Nabi kita adakah sayang? Nah, kita mulai biar dulu dimulai di muntung tanda kita sayang dengan Nabi kita. Nang kayapa caranya? Salawat, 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 salawat. Salawat yang pendek-pendek, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 1000 kali kah sehari. Yang panjang pang itu jar kada wa ala alihi wa sahbih, yang lainnya tambahi jua. Yang itu, yang lainnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, itu kah? Atau salawat Habib Soleh kah? Atau salawat Fatih kah? Atau salawat Kamilah kah? Atau salawat macam-macam, 200.000 macam-macam salawat itu. Nah, salawat yang diunjuki guru-guru kita sudah baca salawat. Aku terdapat jar nukar di pasar buku ada salawat mantap. Baca ai, amalakan, jadi aja. Itulah hebatnya salawat. Ini kenapa sangat dianjurkan salawat, karena nyata salawat itu diterima, diterima mau ria atau kada, ria aja diterima, apalagi kada. Nah, itu jangan khawatir, Nabi kita pasti mencintai kita, tinggal kita aja apakah kita cinta dengan Nabi kita. Nah, lalu kita mulai salawat aja. Salawat kita mulai, salawat aja terus untuk menandakan bahwa kita ada seberkas cinta, apa, sedikit, sedikit cinta dengan Nabi. Mudahan dengan sedikit ini bertambah, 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 sehingga kita termasuk orang yang dekat dengan Nabi pada hari kiamat kena. Kalau kita rancak berselawat dengan Nabi, parak kita dengan Nabi waktu di dunia ini, parak dengan Nabi, karena dekat dengan Nabi itu melebihi kita rasanya masuk surga. Masuk surga nang kaya apa nikmatnya, tapi surga tidak ada artinya kalau kadada Nabi kita. Berarti Nabi itu lebih nikmat daripada kita masuk surga kalau kita sudah cinta dengan Nabi. Rasa api neraka pun kada terasa kalau sudah kita cinta kepada Nabi. Kita banyak dosa, banyak banar dosa kita, tapi karena kita sudah bertobat, kita cinta kepada Nabi, jadi terbakarlah semua dosa-dosa kita. Api yang membanam kita pun kada terasa. Kenapa? Kita cinta kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah dosa terbersihkan, bersih dosa, maka siang dan malam kita akan selalu mengenang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu terkenang-kenang dengan beliau, selalu sayang dengan Nabi, cinta dengan Nabi. Mudahan kita sekeluargaan menjadi umat yang mencintai Nabi Muhammad. Hati-hati, bapak-bapak, peringatan, peringatan, merokok dapat merusak kesehatan Anda. Itu peringatan merokok. Ada peringatan yang penting jua. Peringatan, peringatan, hati-hati Anda di dalam meletakkan cinta. Ha, ya kalo. Lalu anu yang lain, letakkanlah cinta pada tempatnya yang pas, yang tepat. Terus di mana letak cinta yang tepat? Letak cinta yang tepat satu haja, yaitu ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kalo. Jadi melihat ngaran Nabi Muhammad rasa keganangan. Melihat orang yang parak dengan Nabi, nangis kita. Nangis bukan pujungan, terserah aja pian nak nyambati anu. Melihat gambar Abah Guru Sekumpul, keganangan dengan ini. Melihat gambar Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, keganangan jua lawan ini. Bersalawat tarus kita setiap saat. Melihat gambar Madinah, ada Nabi di situ. Melihat Ka'bah, Nabi asalnya tu memperkenalkan Ka'bah. Melihat urang belajaran, melihat pian kitab-kitab ini, kada kawa amun kadada Nabi. Ya kalo, melihat akhlak anak kita jadi bagus, itu berkat Nabi jua, Nabi jua malajari. Melihat bubuhannya rami ke Hadramaut, kaganangan pulang dengan ini nah. Melihati ini tarus. Ya kalo. Keganangan kebaikan sidin. Siang malam sidin menangis untuk kita. Siang malam sidin menangis untuk kita, memperjuangkan kita sebagai umatnya. Ya Muhammad, minta apa aja yang ikam handak. Ya Rasulullah, kekasihku, handak minta apa ikam? Ulun, ya Allah, sebiji aja ulun minta, supaya umat ulun selamat, jangan ada yang masuk dalam neraka. Tuh, Nabi tuh memperjuangkan pian berataan. Ingati kebaikan Nabi lah. Jangan sampai salah andak cinta itu. Anu, ini nangis ini bukan berarti supaya ada subscribe apa segala, ini sekadar maanu supaya anu, memang pendengar ampun ulun kada seberapa, kada maanu. Ini semata-mata curahan hati, sama-sama membawai kekawalan nih nah, sama-sama berataan supaya kita cinta kepada Nabi, supaya pertemuan kita ini ada manfaatnya, kada betemu mintu aja. Napa aja keganangan dengan Nabi. Nah, ini paguruan nih yang melajari, Abah Guru Sekumpul melajari kaya itu, Habib Umar bin Hafiz melajari nang kaya itu. Amun ulun kada belajar langsung dengan Habib Umar bin Hafiz, melihati kelakuan murid-murid sidin yang soleh-soleh, melihati akhlak sidin. Kalau dengan Abah Guru Sekumpul kan rancak mendangari pandiran sidin aja, rancak mendangari di luar jua, lain murid yang belajar bahadapan langsung, bahadapan muha yang bedua betiga kada, atau rancak beimbai lawan si kada. Ulun umpat belajar aja di bahari, di karaton, di Sekumpul, di luar-luar aja, kada banu pang. Kalau pang kena salah paham pian nih murid bujur-bujur murid dekat guru, kada, umpat dengan orang umum aja jua. Cuma yang maajarakan tadi, yang memperkenalkan, yang mendalamakan tentang bahwa Nabi Muhammad itu bujur-bujur manusia sempurna yang berjasa terhadap hidup kita zahiran wa batinan, lahir dan batin. Mudah-mudahan selamat kita berataan, insya Allah. Bawa aja nama Nabi kita ke mana aja, payu ngaran Nabi kita ini karena Allah Ta'ala di dalamnya. Minta ampun maaf, minta ridho, mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.